Sises Krais. Pwe ngehi sehse sohte kamehlele pwe ngehi pwili kapte. Pwe ngehi kapihda ira wehwehki ngehi pwe ngehi pwili. Pwe mwo ngehi doula, wahnpoaron Sises Krais, keidi lapalap kan de kak koaros. Sasi oaralap en Sises Krais, pwe dadaurete lao powehdi. Dadaurete lao powehdi. De ngehi pwain sawas en kaiahsang nan Kaudiahl, irelaud 3, iretikitik 12 me mahsanih, me kin dadaurete lao powehdi me suwed koaros, I pahn wiahki uhren tehnpasen ei Koht. Oh e sohte pahn patohsang wasao kohkohlahte. I pahn ntingihdiong powe mwaren ei Koht oh eden kahnimw en ei Koht. Iei Serusalem kapw me pahn kohdihdo sang nanleng, sang rehn ei Koht, I pil pahn ntingdiong powe pein mwarei kapw. Eri pwain sisiken keren en Sises Krais, kalahngan. Kapinga Sises Krais, kapinga keren 10 me sansal. Me sasi me rongorong, me kamehlele me sasi sang, me sasi me sang, sasi keren. Ansou kimen, en kei, mwein wahu, wahu wiliandi sasi de, keiong sasi, kaun kar, sounpadahk Martin Akilmai, men wia sawas mehlel ong sasi sang. Ahi wahu tohrohr, en doke sasi, Pastor Alpha me pil iang pwarada nan sasi, me mwomwohdiso, wahu ia sasi, nan sasi. Sasi oaralap pwa, dadaurete lao powehdi. Sasi oaralap en Sounkomour me uhdahn kesempwal. Salehiong sasi pwa, kereniong sikisik, sasi en powehdi, kaimwiseklahng sasi, sasi wasahn kaweid, salehiong sasi, kahpwal, kahpwal pwihn ke wiawi mwomwohdiso Smyrna. Kahnimw en Smyrna, mwurin 25 paliepeng en Episos. Me ehu se, Port of Asia. Sang ni ara ahneki wasahn peidien sohp, me inenen kaselel nan wehin Asia. Souleng Smyrna diep kahpwal lap sang rehn soangen pwihn en aramas riau me mine koarasi. Ehu pwihn irasi, kadaniki irasi ko, irasi me Suhs, me ansou koaros sapwungkin dahme souleng Smyrna kamehlele. De ehu pwihn irasi patohwan koasoandien government en Rome. De sapwungki emperor en Rome. Soangen pwihn en aramas mwo, Sehdan me kakaun irahsi, kak dip irahsi kaloke souleng en Krais, de kasehla irahsi nan kalpwuhs, de ese kamehla irahsi. Kisasi wasahn kaweid, kasalehiong kisasi ko. Kisasi en soh mesik, soangen kahpwal pil me sansal. Oh imwilahn kisasi en powehdi soangen kahpwal pil me sansal, Kauno ketingihdi kisasi koaros, powehdi kahpwal koaros, ahneki ehu soutuk. Iren kaweid me sansal kihong kisasi koapworopwor en nantihong en kisasi doadoahk Kauno. Pwe Sehdan kak en kawehla paliwar, e sohte kawehla paliwar en souleng. Oaralap me kaunopada me sawas, kalahngan kupwur koaros. Mweisot ni men wia pek sawas en soangen mwomwohdiso unsek. Pwe ngehi, ngehi kehl, ngehi melas nan doadoahk en Kauno. Ngehi sohte kalapw wia ei doadoahk. Ngehi anahne mwasawas en kapakap. Mwasawas ngehi nan pwukoahn Kauno me Kauno ketikihong ie wia. Mwasawas ngehi kapakap kaweid, pwe I kak wia pwukoahn pwung loale. Kalahngan en mwasawas nek, soutik mwahu. Kepwe Kauno, oh kisasi onek me pene pahn kapwaiada Koht. Mwowe ngehi kak pasehn sakaradahn wahu kapingki me nan mwowe, wahu en kisasi Koht, wahu en sapwellime keidi lapalap me mihmi nan tehnpaso, kisasi koaros me pene pahn kapwaiada kisasi Koht. Kisasi koaros me sewese kisasi Kauno, kisasi Koht, kisasi me duwehte pahn. Me soangen mwowe, me soangen Kauno pahn. Ata sile pahn mwomwohdiso, lukuluk kamwahsi koaros. Ong nan sasi kaudok me sasi kaping de kalahngan kamwahsi koaros. Kaping kihong ansou mwahu,